Híte gur bhaigad a bhendan, the midír gal má na sláine nach an scálan an isis. Number one. Nis, jigla vícin egel? Is féidir. Féidir. Híte, well gur míl bhaigad bhendan agus an sean seo húirt stoing the caint live in seo tróna. Féidir dúirt go guring me héin in aithneadí bhidasach, Bróna ní Uallacháin is anim dú, agus is as condéilú ó hóchas dú. Tíh muoite hún jalgan, agus cénach dinge Gaeltachta tá mai antar héin Somála láidir ó híh chuirsaí holtartha agus mar sin de. Rugú agus tógu le Gaeilge na Somála, agus tá ansásta gur deanú na cinethe sin ar bhí mar óg mar sílam gur has siad lom don chuideile do híl agus tá siad a seaasa lom go fóil. Is mé an nascúintear don scéma hantas mar scóil Gaeltachta in seo ag Coláiste Chroí sa Spidéal, agus tugann na dúlga sí sin dom ag 9,000 agus a 7 nuair a seolú an scéma hantas mar scóil Gaeltachta, mar chuid den polasaí idirchas Gaeltachta. Agus is tó gon muidinge ansásta leis an slí go bhfuil an scéma goldúing sa scóil, deanú cigureachta mar an chéad scóil Gaeltachta sa tír, Caitríona agus brunú an tahantas mar scóil Gaeltachta airn. So lá starú le bhí an doing agus bhí muid ítach bródúil agus acathairithe ítach bródúil as na daltaí óga fuinneúil lán na sprí agus crack a agin a chudíling an tahantas sin bhaintseach. Is dóithe nuair a thoisí muid an scéma hantas mar scóil Gaeltachta leabharma le caramór bhí agin sa scóil seo Joe Steve ó Neachtain, agus sé Joe a thug an frás a sin dú Mura gcuireann san Earrach ní winning san nóir. Agus bhí Joe an láidir faoi muintir ógan na Gaeltachta sprágadh agus misneach a thuirtífa agus éisteach le. So thoisí muid leis a bhrás sin, agus seo an rud a scríomh Joe don ag an am, sí an óige Earrach na Gaeltachta, agus tá sé do thugas ar glún an léniu, gach a bhfuil fáca don síl dúchasach a chur agus a chothú rí na óige. Agus sin an rud atá muide a tríal a dhéanamh inis ó hen an síl dúchasach a chur agus a chothú a chrí na óige, a grí na óige. Nuair hannig muid tras na freisin ar na bhí an phríomhide ag tí a cainte láháin hannig sí tras na ráte seo freisin nach féidir le planana agus aimimena agus brochanna cholamh a chlúdach amantí caiithú tú na síalta a chur agus súil agat goásaí siad. So tá muide ag géirí síalta a chur a ásaí láigen, na síalta a tá churtha hanahéin ag daoine eile a chothú agus muoine na bh agin as an táhaí le cuiidé go bhásaí agus go bláthaí na síalta seo a chur mar go bhfuil an nuair siúil ag na ceantracha Gaeltachta agus go féidir leis bláthú machchan seo. Má bhreaníú an rud a dúirt Joe seo an scríbhnar céin a rís ach má bhreaníú an dara fáilta seo deirse is léir gur go gaiimiid na síalta seo a chur má go gohíonn sé misneach agus bród agus féin winning agus sin iad na rudaí gur is as sin a thoisí muidinge a tuairt faoi an scéim ahananta mar scóil Gaeltachta sa scóil seo. Gur bhailing an síalta mar seo a chur misneach, bród agus féin winning. Agus nuair smaoineam ar mo óige héin in an jalgan nó tíh muoite chun jalgan, bhí daoine an a chur síalta Mhuire agus an insin a chothaí misneach agus bród agus féin winning. Agus tá na cinse nuair smaoitíonn siad héin ar bhfuair nóigi héin go bhfuil daoine an, daoine fásta, tuismitheoirí, múnseirí, daoine a bhí a gobar le hagraíochtaí nó clubanna a thug cúnamh na síalta sin a chur. Bhí me héin ar scoilbríostaí in nún jalgan, agus bhí Bertháin ó Gaeltachta a Gaeltacht hir chanal Bellanig Roirtaí agus Eileen Uallacháin, agus chur sítin síalta a tá fós a bláthú. Mo chuid antíní héin ehna agus Caitríona ní Uallacháin, bhí siad amúna sa scoil céine fasta, scoilbríostaí in nún jalgan, agus chur sítin síalta ó bhí drámaíocht agus óráníocht agus ceol a tá fós a bláthú. Scoil Coláiste rís an áit gorum an anscoil Padar ó Duffy a rin díospóireachta. So mar sin is as sin a tá muide teacht an seo ag Coláiste Chroí sa Spidéal go jigglinge
síalta a chur chun misneach bród agus féin winning a chothú agus nuair tá sin na síalta hanafin Curtha ag daoine eile go jigling iad a chéimhnimh agus tógáil orthu. Hoisi muid mar dúirt me in 2017 nuair heol muid in scéim sa scoil agus láthair rinne muid opla cinenne. Ceap muid grún scéim ahantas mar scoil Gaeltachta roiachar mar chun ceap beidir, so rinmuid afrandal sa scoil agus thug muid bróder. Bhí lá bród agan rinmuid taide, scríbmuid plán. Agus ceann na cinnethe a rinne muid láthairach na achan Earrach go jocaling a dhéanamh chun taú le Caitríona dúchas, chun iad a chothú agus a ládrú, mar sin in 2018 rinne muid cinenne agus leabhar me libh faoin gine seo arís mar go bé ceann na cinnethe is conspóidí a rinne muid, maidir leis an scéim agus mar scoil Gaeltachta, ach rinne muid trí grúpa donna daltaí a hanaisteach sa géibléin, sa darbléin, sa tríomhléin, donna rangan a gailge. So go mach grúpáil deanta de réir cúlú Lear me frishinnig no madrish. Nish vi kilde mar dúirtme ní sé éasca a gcónaí, bhí cúpla rodile bhí cinenne heile Johnny Wogging a dtí buite agus bata amach muidir tríal daoine a dhríosa agus a sprága le buite nó amach muidir teachta nuas ó bhí bhríalach agus mar sinnde faoi nósúireacht teann sa scoil seo, agus rinne muid cinenne gol i dro buite seachas bata ag an am sin. Rud mór eile Harling 2018 na gur chohéimmuid taascóir sa Gaeilge lortha na naltaí sa scoil agus sin gútí Gaeilge a thug siad orthu féin agus tá sé sinna galúneart go neart tá gacéad seachtó dalta agin sa scoil seo agus sílim gur cearach a gcuig dalta atá agin an gcuiste sin. Bíonn siad sin na plé rudaí bhí conas Gaeilge chuircha cin sa scoil agus imachtaí go minic boiling béim a chur gomach rudí spríúil gomach an chrac acu agus godarlach se gomach se le godarú tregailge. Rinne muid Earrach feasacht Ghaeltachta a chothú meas na daoine óga fasta, le tríd drámaíocht le drama cearta faoi chearta sivíalta na Gaeltachta, le seo na scoile an seo bio mar hampla. Nis bhí deacracht agin idir fiche agus fiche bhí a héin ar hanig COVID bhí na deacrachtaí sin ag achandinge stoithe agus bhí sé sin ítach duine ar na daoine óga tá sa scoil ó híomh cuasaí cumarsáide, ní raibh cad imachtaí agus siad na himachtaí na rudaí is mó a bhhainann siad taithniú astal, mar sin bhí deacrachtaí agin ar Mhuire an sin rinne muid go leor survéine agus paide leis na naltaí, Spáinní me sin díúirí siarbáil fasta, ach rinne muid survé in 2018 le tuismthóir daltaí agus múntrí ach an sin rinne muid an survé céine arís leis na daltaí in fiche héin, agus chuirmuid na turthaí ó fiche héin a gomráid leis na turthaí ó 2018 go bheiceach muid an ró dulchan cin an agus an ró I gaiiríling, nó ar heparing agus beidir go jochling smaoinú ar bailí go jochling hacht as in rud nachró gaiirí. So intermittently faoi cuid na turthaí ón survé sin fasta. An sin bhí muid ggéire béim a chur ar siarránach Gaeltachta a bhúscailte meas na báistí, na daltaí, tre ceileoirí anú ar scríbnúirí mór na háte, Óige scríb na daltaí sa scoil leabhar adring héin ar híal Óige agus leabhar álín le go leor ealaín agus filiacht agus sluchtain agus meascán de gnéhéad I rudaí éagsúil sin. Agus bhí ceileoirí agin seo hartfuil caiiciis na tríseachnaithe ar chatlín mád a bhí ar scoil sa scoil seo agus bhí díoríling a rís an siarránach Gaeltachta seo agus beidir le cuideé síalta a chur den nintin na daoine óga a anasló amachchan seo. Agus seo mar táid inis bhfuil láthair in fiche dó, tá rud eile a rinne muid mar chuid den scéim na gur scríb gútí an task orsa sin gur scríb siad polasaithe nua don scoil maidir leis an Gaeilge. Raibh seo bhí polasaí a bháinagin, polasaí Gaeilge, ach scríb gútí trí polasaí nua, polasaí Gaeilge leabhartha agus polasaí Gaeltachta. Agus tá muid an bhródú leat sin mar speir doing beidir go muid ceanród doch an sin níle sugam bhfuil polasaí Gaeltachta ag achan scoil Gaeltachta ach tá agin inis bhuichas do gútí agus na daoine óga sa scoil. Bhí critar teanga bhunathe bainteach leis an scéim ahantas mar scoil Gaeltachta agus dairíling incantéag as incantéag bainteach an sin agus
Cuiste Gaeilge and as Dishmary one agus galore ruddy eile sin. So mar sin sampla de cuid den síalta den jarna muid Earrach a churs na blianta le blianta bag an nuas Maidir leis an scéim ahantas mar scoil Gaeltachta. Dúirt me gan nearing ar isle faoin taide, amadí bíon lag leis nach ar bhaoine Maidir le daoine ógan na Gaeltachta. Bhí muide hanig turthaí simúil thugaing ón taide seo. Die jarfacht an mailet Gaeilge ar hermid an ceist sin ar thu 85 fan géad ará. The cinse gur mai beidir gur be gá fan nachrach fan géad a bháin a dúirt nártha Gaeilge le. Hermid ceist ar thu fasta céim chuí a bheitach an scoil cabhrú leat ó híomh na Gaeilge i do híal. Agus an rud is mó a dúirt siad a chabhrach lo na imachtaí, sprí, crack, bhfuil siad gnóthach, drámaíocht, díospóireachta, Cardland filiachta, Trána gceist, siad na cinnal rudaí a cheapan siad a chabhraíonn sló. Hermid ceist ar thu fasta amantí síle muid beidir nach bhaile bheith Gaeltachta after a héanam tamar fad agus na hermid an ceist ar bhaile níos mó Gaeilge úsáid gach lá, dúirt 87 fan géad gur bhaile níos mó úsáid agus dúirt 63 fan géad gur bhaile níos mó úsáid amach a gáirde. So muid sásta faoin na turthaí sin mar léironn si go dearfacht an, bhfuil siad géiríonn rud ceart a dhéanamh beidir nach néiríonn lo an tamar fad ach is tóigh gur sin an job a aginge cuidiú lo dhéanamh chun minic agus atá siad an an dhéanamh. Maidir leis an rud conspóideach sin a dúirt me maidir leis an grúpáil, ceann na gníomhachtaí is smó a dhéanamh pléir agus díospóireachta agus caintear an seos sa scoil na grúpáil a dhéanamh den rangan na Gaeilge sa géadlín go dtí tríú blin. An cospóir a bhí roing in sin na taú le caintearí dúchasacha, chuí na fothú agus a ládrú. Agus na grúpaí eile freisin ach bhuaimid gur thug an scéama agus mar scoil Gaeltachta deisúin beidir don chéad uair seo a dhéanamh mar go raibh sé ráite go sonrach mar cheann na critir teanga bhanathe gur cheart taú leis na caintearí dúchasacha. So bhartaí muid an sin ahans, measa agus grúpáil a dhéanamh ar 3 grúpa úsáideoirí teanga difriú, agus an tuireachta agin na bhfuil 3 rang difriú Gaeilge inis sa géadlín darthain agus tríomhlín. Rang amháin le caintearí dúchas Gaeilge bháin, rang eile leis na caintearí lífa a tógú le Gaeilge agus beirle, agus rang eile leis na Fóramóirí. Agus sin mar atá sé faoi láthair agus níl muid rá go bhfuil sin a gcónaí éasca mar aithríonn se ó bliain go bliain a brethir méid daltaíochta agin a brethir pársantachtaí faoi le nó nósmhuireacht ins na bonscoil na áitiúile tá teachta steagin ach feictar dúine gur éirí leis an gníomh seo. Sílam gur thug sé cúnamh breise den na caintearí dúchasacha. Is muoín agus misneach agus bród agus siad na rudaí gur bhailing a dhéanamh an seasta scoil. Siad na critir teanga bhanathe do aon duine a bhíonn sa plé leis an scéim ahantas mar scoil Gaeltachta ach mar ecinn tú an ceantáil leis an bhuí tíopalir sin an ceann nuair rinmuiding an grúpáil bhí muid díú isteachar sin, díú ar riachtanis teanga idir ghealathe na caintearí dúchas. Agus sin cinenne a dteannta agin agus tá muid sásta leis sin sin. Inis nuair scríomh muid plán na scoile, chunasúla mar chuirsaí ama, bhrismuid suas an plán ó híh bród, brí, béal agus bio. Agus rinnemuid Earracht, díú isteachar na gnéthe sin duna síl na daoine óga a bhí sa scoil in seo. Nis maithim gneathim a roiáda in sin, so stoppaí mise a caint, agus dúirí me deis do daoine atá bhhad níos sabúla agus a bhhad níos fearr caint na mé agus mata Tomás an sin. Tomás bhfuiltas an sin? Tá mé, tá mé jo. Ítach, so ar bhhaile sa Tomás an sin bhfuil do cheamra casta ar agat? Tá, yeah. Ítach. Casi me se as má microfón hain agus chuir me Tomás ó Neachtain in aithneadí agus intoi Tomás tí faoi síl seicisin mar bhaine ó san Gaeltacht. Well, is mis Tomás ó Neachtain. Tá má chuig bliana dé guis agus tá má sa tríú blian. Tá má fleasa choláiste Mhuire sa Spidéal. An chéad bhunscoil, bhunscoil a fuair ahantas Ghaeltachta faoin polasaí éadachas Ghaeltachta. Bhín deis an páirte lacha in díospóireachtaí chain. Mae go le Gaeilge ar a dulein agus is tócha nach antar mórhaine tuairt faoi mae ar an obair luchtá dteannta go dtí seo. Tá má Mhathúna maith na hán agus sí an Gaeilge an teanga baile tam agus sí lárainn go líomhan amach cáirte. Is brála me gimar pelle agus ómónachta
agus tá táid dearg orm bhfuil tréna le lug I Interlinn sa globátú Mícheál Bránach I lug tríomh Óige. Gan ceis ná fúdar. Dáta mar scoilnáis do cholam piile a talach. Áta forma muis ónlína bhega páirta lacha na rami. Ómlíonn sin ar ai go dtí go dáine Covid, lachmad páirta na rami choileh líon bil. Zaid le mar an críomh na héireann bhaint amach ar an go ceir. Bhain mud amach an gradam na scoil Gaeltachta a bear freisin, rud a bhí an scoil anna an bhródú leis. Is cínta gur thug na drámaíochta seo misneachúin, mar go raibh deisen cáil amach ar obair ranga, bónus mór mísach. Lach má páirta na Oireachtas na Samhna, choileh líon ó bhí me seach na gcuis. I mún scéalaíochta agus lubaní agus a casa óran ar a seanas. Bhí stú rangan na hispóirí na Gaeltachta a bhímuid. Hain in Oireachtas le Mhuire, mar go mbeadh me a caint le mocha cáirte, agus ag píos a chreic a gúnaí. Bhín tá óran go mbeadh go ran óraní náisiúta. Bhí tá óran go bhí mar a bhítar a bhí má bhúntar óraníochta an, sta blianta tosa, mar gur sí chud cinálta agus lách, agus siúrach sí méilte na gúnaí. Líocha sí ceada chumá a chud súsa na Caitríona agus mu a casa na hórain. Is Smálam go mbeadh me gúnaí sa Ghaeltacht, agus ní dólam gúil difriocht mór idir me hain agus dégur éfud na héireann. Is brálam sport, I gceisteach le ceol, agus a castal agus a caint le mocha cáirte. Tá mocha déide chu si go leog páirte go dtí seán tríomh Óige. Is tócha go bine chéché meile a bheits frún. Smuoine cé díonas me sa saoil mór. Ó méid deise na Fóram tríomh Óige, nó mé arm éidecha tríú level áid tí bhéla. Ach, sin ceist nach chuil cuireann mo email arm ní go fóid. Ítach Tomás gur míle maithaigh as sin agus níle sag mar bhfuil éing agus Tomás a chana réhheach tá glóir álínaigin. Ní iarn mar é nóir an arán is nniu Tomás. Beit tú árá agus sin mai go leor. Maithú Tomás gur míle maithaigh as sin agus tá Caitríona an seo fasta na bhfuil Caitríona bhfuil sa ábalta the microphone has agus beidir Would you guys read it? Oh, Shinton, either. Which of them off it? Ta. Misha Caitríona Mhathúna. Okay. Is Misha Caitríona Mhathúna Tomás bliana dís agus tá mo chunéis na háile in Zrán agus Tomás a goigi blian a Coláiste Chroí Mhuire. Tá máthar bheith bródú as a bheith mar chuine ó cheantar Gaeltachta agus bíon más smíniú go minic faoin súil Gaeltachta agus faoi na buic faointí agus faoin na deacreachtaí agus ceann gona rudí haíonn go mór lomsa ná na hagraachtaí agus na clubbannaí tá sa gantar. Tugam agrachtaí nús cumán mógaíocht do chosáige, ceoltóirí óga chosáige, cumán Mícheál Bránach, an club Óige agus an Coiste Gaige, Gucci Gaige sa scoil. Tugann siad an deispain I bheith I láirt scoile le chéile I meallach spríúil agus tainmhach agus stoigus bragan ó chudí eile na san taireachtas me chumá. Is cínta go neartíonn ó chudí agus clubbannaí mar seo an bheas sna daoine óga Ghaeltachta agus mullim na hagraachtaí seo go háirt. Is cínta goil deacreachtaí an freisin. Cluiseann me nachfuil an Ghaeilge choláidir na líonraí sa bhíoh se na bhí misean. Go fearsanta tá coppla duine an nachfuil man an béle leitlob bharthain se cho míonáidir fiúin mar riaile me go cruú a níon man an béle leitlob. Agus an chud is smúgan na daoine seo is daoine iad bhí me leit Gaeilge lob ó bhí me sa líonra. Agus Mariel ran nósfuir at láidir se aion líonra sna fáin mit fós leit Gaeilge le chélinne. So te chotáhachtach go mé an Ghaeilge láidir na líonraí agus tá bonus sin chotáhachtach. Freisin se chotáhachtach go mé an caidan ord na monscoilnaí. Five mór bhra me hain a bhí me sa monscoil ná go rá go leor tailaí a bogisteach sa gantar.
nach ra a láirt Gaeilge nach ra láirt Gaeilge le na gas úra san sin ar hoch na gas úra ige scoil ní bhach an Gaeilge acu dlomtacht sin an chud elang ar méle agus heb ma gehet gomach níos mústíanta an chun cosca chur ar daoine mar seo bogusteach sa gantar. Mar al go míon droch éfacht amachsmach acu ar a gaidle an Gaeilge sa monscoil agus an sin leanaíon an éfacht sin ra go dtí an monscoil. So stoim mar dúirt Joe Steve mar go an tú san Earrach níháine tú san over agus pedim sé má tá an bonúsláidir Gaeilge ag na gasúr agus iad an óg go bhána sé óg go dún an leor. So na multi a tamsa chun chéoch leis an na gur cheart leis na grúpaí agus na club na dónacha agus an tiidirtíanta a chuir ar daoine nach labhairín Gaeilge chun coscha ar bogusteach sa gantar agus an caiid an or Gaeilge a bhuiirtar ais sna líonraí agus chuomhnús na bonscoilení. Gur mágaí. Go hénta Caitríona gur míle maithigad multi éach an sin agus bach sé Jackar gan éanta leis na rudaí atá rá Caitríona sin. Gur míle maithigad Caitríona an John buíoch. Is éach an rud go ddígling éisteach leis na daoine óga Ghaeltacht seo ará na rudaí gur Uallacháin agus tá ansásta go si sásta hecht aniu agus luirtling. Agus dinge eile tá sásta luirtling na Anabel. Bhfuil tún sin Anabel? Tá mé seo tá. Éach, chuir me na héanaar miút agus leorí Anabel ní chanéile libanis. Díorí mi sein ben chanéile ses cintar nilame rugus tógiú le Gaeilge me agus le léíon inseocht is le cuppa blianos a thug me fi deara gran ar measa mar an Gaeilge mar bhíon Gaeilge gúna himplaarm na rí me fás níos agus ní an rá a lam bhí sián agus sí láú ní mór an béal lorm sé riamh. Ach téanna dug me fi deara agus nar hosa ag Coláiste rinne me tá céim san Gaeilge agus eistrachan baintacham le cup 16 nos ná go nar anstúní sinne nar somach sa sil mór le tain sinne nar hosa tú fi deara cetá measa deir le do bhailes do winter agus de hanga héin agus sinne nuair thug me fi deara cetá aine tro san Ghaeltacht tá Gaeilge agus tá na daine tá daine an tá gúnaí sásta sé sósit en is tá a chóir san bealdir an bhfuil lein wahead arop agus sinna chéal an chomsa bheith héis Uallacháin san Ghaeltacht. Agus sin me fi deara bhí me brenn na meáin sin le hána go chola blion gohfuil sé gáardú céméid daltaí sa máscoil tá tuairt faoin na scrúdachaí i méle agus chu sé sin éimríarm ach bheit sé aontaach amach bailach cínt an le spáint go na trámóga seo itá fás níos go beidir gúil tú duine do scrúdacha in Gaeilge ach ní hen le rá go gathe tú bhil steach síl na Gaeilge liú go gathe tú bhil gobar so inus létí anus gobar ní le Teacht Aniar nó gobar ní le snúdras nó iad ach i bheith éad measa bheith dora sin Gaeilge an rud a taine nachhfuil le géin eile agus a meas sin na bhain. Gus tá go leor de sin an ní leirta bheith gobar gúnaí leis an Gaeilge ach bach sé gúnaí go siad agus ná postan í mór ála Gaeilge agus sinna bheith go déas chu dicach na drámógta teachta níos go ionintach rudaí bheith éad. Anabel gur bhí agad sin go híta agus cogáirteachas leat ar de chéim. Dúirt tú go híteach an sinne do bhála do winter agus do hanga héin. Sin díireach na rudaí is táhachtaí. Éach Anabel gur míle maithigad na sin agus bhí caiintear a bháin eile agin Evan ó Gríofa. Dúirt méid níos luithe beidir go gurach nach gurach ceistir ar thomas ó an ará. Agus ní chuir méid ceistir a chuir Evan ach tá John buíoch go tú ling tróna. Chuir me héanaar miút bhfuil tú sin Evan? Gur míle maithigad Evan Well de réim fad sem se Evan ó Gríofa is as cant na Nílan sem se me héin agus statistí beh chean na Nílan an déan á vis dearna chomacht mu in cantar is fá sa tíd ó híh na Gaeilge ó sin ru teapin me se har bheith
brodú faoi cheann na Nílan agus ru bra me gcónaí na Tomás Somáile go bhí gail de teannta na háite agus me bin fá smóg mín brodúil le rá gcónaí gras ceann na Nílan me ní smóna as Conamara. Tá blian fi tá me freist le os go na Gailime inseo agus tá me crofún a dechan seo níanach le trúile as an Ghaeltacht le boch leiles ceann na Nílan spirte sa dear rua. Agus me go bin teann dí smó hain slumstas da mar chuin ógas Ghaeltacht agus mar réilúir an hain go bhfuil an másc sin agus an cóide sin ang le na chéile. Té bhfuil mis idir eisteachán agus Frankie sin sé an nóscail tá rion telas teachtas den saidir an inaltóireacht agus ar chuirtaí tíreolacht agus timpplaachta tá muid fós cardúil té muid gaiile ar meí hénta síl agus rudí mar sin. Tá tálam sa go Ross me níos i gláán tá ceolhar agus bhfuil an bucht le gam le hopsan gún an choultúr agus mé an nóna ide go háid an teise thugain chun tuairtar díal ar Chiláne. Tá tálumsa go bhfuil me sé chuirní riad an teise thugain. Agus mé hepa bhí mé déiseach le ceansaí idirtas le hána caiint fao sin go bhfuil bora súntasach techaí faoi hí an caiid an óráneachta agus a caiid an óíochta ar fad tas neireachtas agus mé hepa go bin molla mór tá le tuairt go ístóg na Gaeltachta ar fud na tíre bín tar gcónaí a gáine rá gomid hí duna dearmod ar an nóchas agus ar náireachta mar sin ach na ranachtuir le hétín iireachtas agus bhfuil os cían leichéad hí beidir den ógus sin na cumarta óráneachta damsa agus léadí sin ní féidir lochta áil nar tá daoine duna míle dícheal cultúr chuchann cí mar sin. Deaslam sé scoil sinní agus chuma ar sin ag scoilchaim se chéaráin áit rá bhfuil críomh híosbreachta i chain grútam agus mar déime tá an oscail na Gailvinis. Na bhí me sa dar blion far bhí me marachtaide an go an Gaeltachta seo agus is mé hepa gur an sin a thugm sfí dara an bheas atá ar an Ghaeilge. Té go deapa muid gúil sé hí srianta go na ceantar Gaeltachta ar fud na tíre níl agus níl a choribe. An Chonghaile tá os cin 2,000 scoláir amachchas scór míle ar fad teapain in na Smál gon chum an Gaelach agus is rud hí mór an héine sin. Chuile de chéadín bíon an áras an Gael hís is rá domnic sin an Gaile dul a daine agus chuna be baint anchráites bheith meas go chéile agus chun sin anlochad ar an stu go mín daoine sta baint ansprías. An sin an norach mar aga me idir Frankish chaime blion sa bhreintach me hepa bin an hí dus go chasúla hain ach go mór a bhfuir na bhí me crofún na bhí Gaile tá Gaile fi leid te bhile de seachtain nó bí Lordsgrégus teach ar an chuin teag san bhile darnáid is an Gailge níos mu caiinteach. Na bhí me sa rank ní an Gailgur garhom agus mar a chain an na bailí far ar sé timú agus si déis ach ní aon eile amra le can Gaige leis agus me hepa go bin an bhfuil smóthg musfuí dara hí an táhacht atá Gailge i mhuiil agus té go gnéir leordíine nach chun an stoppaáint mar ag péine tunis me. Ní bhím sin ná a héna déchuí a chud an naine goíine nó a héin festom a chud a lothir ceart chu mé caiinte méle nó fiú Frankis. Sin Gailge hí tána cúmpar sa choláirt agus srud mai sin agus níarne áú ar ó na crunne. So gúil me líb tá seappa go ben rud a smó a heins bhaine san Ghaeltacht ná beidir in eistíocht gom ísó cínta tá clubóideán agus tá cumín sportan agus tá dearg orinne sinna bheith an gomban an hí meascla na chéile nach. Den tar dearmú teapain sin ar hains muid ráis nu aber na tá sé blian is fi cínta mí pelegus mar sinach tá beganí roián le bheith go le cluban í Óige agus té gúil si sé tábharne an agus is ionintchanáte sin le meascla daine tá mé hepa go destíon níos mú additionally an go óganis hí mó ísa le meascla chéile seachas bheith bra ar beidir chuirsaí alcohol na teada mar sin. Le hétí beidir pictureline nó caffeine áid freisin aber denna Nílan ní mór nach go sin ein. Ach a go le ráis tá seappa go bhfuil tochaí breid an Gaeilge agus tá sé Harbh brodúil gras an Ghaeltacht me agus tá Harbh buíoch freisin gom síla tá fátam sin go fóla an chuí. Gur mí maigad agus tá muide Harbh buíoch dit agus brodúil asad
go méid tú I gcuireann riada an teachtain se thugaing agus is cinnte go mé dinge a tuairt takeíocht dit agus go nneannig tú job ítach. Bhí sé ansan bhfuil a bheith géisteach le fad, Tá sa evan fast a rá. Tá asar dúirt tú gro tú róhan, Tá asar nach me se an endinge tá mo róhan. Bhfuil le rudí róhan le na club na Óige. In rud a bhí ará an sin faoin na commons nóscoil is rudítach sin faoin hen sa go an dráíocht agus thug sin nuir takeíocht. So gur míle maithaige sin agus ámór ar thugaing evan. Mar sin, tá mi se sílam ghfuil muid sin an cethir caintin sin d'amach moltaí le dúirt againn seo coppla mola leanach leis an scéama agus taú le néanú agus bon scolanna. Deis na thuirt de scolanna imachtaí spríúil a chrothú agus ahananta sa thuirt de na grúpaí Dónacha mar a luí cholichan an na caintirí sin idir grúpaí cluban na sport agus ceoltarí go chasearigin na cuman agus na grúpaí seoalaigh agus san ollscoil. So sin na moltaí a bheith ógaing is bhaithe asúla an bhfuil an cethir a ggéitúil an faoi sin agus sin just íbha ó imacht chatlí mád bheagaing an teacht. Sin na ceistena Brendan bhí gur ceistnas na grúpaí tá neamachá go sin tá trí ceistin sin tá más mála a gacin nach sin. Beidir go maith daí ará rís go mai siad ag na dtíine. Bhfuilm cocáideach a ggóil leis na dtíine óga. Bhí na cainteanna sin anmhá an spéisiúil ar fad. Agus tá cúpla ceist bhfuilm sa chorsa a bhróna freisin sola héimiid ará agus ar agla bhíon dearmad. Nuair rinne sé bhrangú sa scail. A fuair sibh takeíocht ón gigre. nó cén túla bhí ag gigre fa seo. Bhí na cigirí éiginse faoin rangú ní ró siad a gaséanta. Nuair a bhíine meid dóibh gur híalmuid gur crothúnas againn gur sé feimú agus gobar ghlach siad leis faoihearra ach bhí córa mór againn le faoi sin ní hé gur ró siad a ggéanta go hill agus go thomlan linn. Is dóthe nach ró sé feici acu in áitiní eile agus ní ró siad i ggéire cinenne amachchas amachchan ach bhí siad sásta leigins doing leanach de ra leis. Agus ní ach sa chéad bliain a tharlaíonn sé sin, na? No, céad bliain, dar bliain agus trí bliain. An trí bliain, ok. So sin mar dúsait muid na huaireanta. Hello. Hello. Sin mar dúsait muid na huaireanta mar scéim ahantas na huaireanta takeíochta aintú don scéile ahantas mar scoil Gaeltachta. Ní mór an atá an ach sin mar a rinne muid iad úsait iad a gháile. Agus an bhanan na daltaí ins na ranganí sin an tamar fad. No, sna rangan na gaige. A rhaon siad timppel. Sna rangan na gaige, fánan siad sna rangan na sin an tamar fad, ach an sna rangan í eile na hábhar difriúil bheith siad an anna. Siad masca, yeah. Ok, an spéisiúil. Díreach mar a bhain sé le Catlín mád, bhí sé sin spéisiúil. Bhí apna rééisúnta maithagam mar Catlín. Ró. Bhí pónaí ar na calinge í dálacht im lá clia. Agus chuir mé reint, dar bhí apna maithagam mire. Ídach mai. Tá sé carcha bliana a fuair sí bás i míon bheitheh 8 8 carcha bliana sin an fágan ar muid an comórú a bliana. Agus bhí card Catlín an agus Gaeltachta. Agus ihe bhí sé ídach sprágúil mar ihe agus rin na daltaí job den sco léis si dáanta bhí PC ceol agus PC alína Chroí acu. Agus bhí sé anspéisiúilta gur cardide a chuid Catlín in seo. Chun comórú dhéanú ling. Bhí muid anmhuiocht dóibh. Bhí sé anna chumas a chu fád an bhain sin. Agus an cinnal ní héad dáíocht cean dáíocht sinna bhí intí. Bhil se go deasta deachling sinna sprágú a meas daoine ógan na Gaeltachta fasta. Agus sílim gúil mar sin sin ón cethir sin is cinse bhfuil sin fós beo a meas muintear óg na Gaeltachta. Ok, Anna bhhairtín túir Mother, you're around on Apostle, not Google group.